осы wellness продукциясын естіп келіп осыны іштім. Мен 2 жылдай іштім. Жүрегімнің соғуы орнына түсті және қалай қан қысымым төмендеп жақсы болды. Мен бұл жерде деген тек қана өзімді айтайын деп тұрған жоқпын. Осы wellness деген біздер өзіміздің команда арқылы әр жерге барып ауылдарға түсіндіріп жүріп осындай результат алған кісілер туралы айтқым келеді. Өзім класстастарым нұршылу деген болды, үлкен дәретті көп жүрмейтін еді, сол деген өзінің қалпына түсті. Содан кейін Шолпан, естеріңізде бар ғой, да? Шолпан инвалид детства, аяғының бір аяғы жуан, бір аяғы жіңішке, солай бір аяғын сүйреп жүреді, өте жүру енді үлкейген сайын қиын болды да. Осы wellness продукциясын апарып түсіндіріп сөйткеннен кейін ол кісі іше бастап бүкіл қалай аяғының жүруі, жүрісі, бәрі денесінің өзінің не жеңілдеуі бәрі керемет болды да. Бір күні мынандай мысал айтайын. Сол wellness продукциясының несіне барып отырған кезде Индира барып отырған кезде ол кісі диванға шығып бара жатыр дейді, осындай диван тұрған, соның анандай жақтауына шығып бара жатыр дейді. Апа, сіз неге қайда кетіп бара жатырсыз десе, мен қаншалықты аяғымның жазылғанын көрсетейін деп едім деп сол диваннан ана кісі, үлкен кісі ғой, секіріп етіп жатыр дейді. Иә, сондай. Содан кезде жансая деген қазір келіп жүр, жансаяны білесіздер ғой, иә. Жансая сол жансаяның менструациялық пауза дей ма, қалай айтады, периодтары иә дұрыс келмейтін болып ол мында келген жоқ, сосын мамасы алдырып соны ішіп қазір ол бұл туралы айта алады. Сол менструациялық паузасы дұрысталды, иә. Ондай айта берсеңдер, біздер wellness-пен жұмыс істеп жүргенде өте көп енді несі, жаңа сіздердің алдыңыздағы қыз айтып кетті ғой, қандай неден істелген деп, организмге ол күш береді, әрбір клеткаға деп ойлаймын, тазалай отырып организмді, организмге күш береді. Сондықтан wellness-тан көрген менің пайдам өте зор, wellness-ты алып ішуге болады. Рахмет. Рахмет.